Hey, ¿qué tal mi gente de YouTube? Yo soy Tobón y esta vez les vengo a mostrar un bike check de mi bicicleta GW Raven. Y aquí estoy con mis amigos Chile Bailay, Cardo, Thiago Bailay. Vamos allá. Bueno, tiene un manurio Mamut y una espiga Mamut GW. Cuenta con un marco Raven y unas llantas Oli Roller delgadas. Bueno, como pueden ver, tiene unas manzanas Shimano, unos rayos azules, unos rines piramidal M30 Pro. Tiene un sillín Velo Plus, una abrazadera Benzo, tiene unos Twin Nemesis, unas miras de seguridad. Tiene un hidráulico Shimano, un plato DB con boomerang. También tiene unos pedales BP. Tiene una pacha Shimano de 7 velocidades. Un tensor Shimano Turni. Bueno, parceros, ya que les he dicho todos los componentes que tiene mi bicicleta, ahora voy a grabar a mis amigos montando en ella. Hey mi gente, eso ha sido todo por hoy. No olviden suscribirse, activar la campanita y compartir el video. También vayan a seguirme en mi Instagram. Me busco ccis-tobón. En TikTok me busco igual. Y nada, la re buena para todos. Espero que les guste el video.